hariho abantu bakubwira ngo jewe ngo pasiteri ngo urumva ngo ntangirira gutya na gutya nanjye ngo ntumbaze ngo ntaje ndosubira gukora ngo kubera iki bagomba bariko bagira ibi nibi bariko basaba ibi nibi kubera iki umviriza wowe ntukorera pastori oya hariho Imana mwijuru ukorera kandi yo cyo ndayikundira ntezwayo ihemba neza haleluya ihemba bakunzi bahori CANAAN TV ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana ariko imbere ko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Mana nje ngukuhimbaza kandi nkuninahaza kuko uri Imana nziza, uri Imana idatoranya ku butoni nk'abantu, uri Imana igirira neza abana bawe bose kuko we ntiwanka abantu ariko wanka icyaha kiba muri bo. Mana yanje mwami Imana reka nguhimbaze kandi ngutazire kubwo umugambi wawe mwiza ufitiye abana bawe, iminsi yose utugwishiriza imvura yawe ukatwakiriza n'izuba ryawe. Mwami Imana udukebura uko bukeye nuko bwije, ntacyo udakora kugira ngo umwana w'umuntu agubwe neza. Kandi mwami ndagushimira wewe ibyo wateguye ku muntu nta kintu na kimwe gishobora kubihagarika. Rero ushimwe kandi wubahwe kuri urwo rukundo n'izo mbabazi n'ubwo buntu bugeretse ku bundi utugirira uko bukeye nuko bwije. Urakoze ko byemeye kubidukorera, hanyuma icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo Imana ntiraba nk'abantu. Uyu munsi wewe ushobora kubona usuzuguritse, ushobora kubona waratawe, ushobora kubona umenga nta kazoza ufise, ariko nagira ndakubwire ngo Imana ntiraba nk'abantu kandi Imana ico yateguye kugukorera nico yasezeranye nta kintu na kimwe gishobora kugihagarika. Umuntu ashobora guhagarika isezerano ryiwe n'umuntu bwiwe. Haleluya. Umuntu bwiwe ni bashobora kwihagarikira amasezerano yiwe akazibira umugisha we ntumushikeko. Mugabo Satani ntavyo yoshobora, abadayimoni ntacyo boshobora, ariko umuntu abishobora ni wewe. Haleluya. Haleluya. Umuntu abishobora ni n'umuntu umwe wenyene ni wewe. Reka rero turabe ingene Imana yagiriye neza umwana wayo yari yarasa n'uwarasuzuguritse umva atemegwa, ariko Imana ariko yo imwemera cyane. Haleluya. Reka dusome muri Samweli wa mbere turasoma igice cya 16 duspe ku murongo wa 2 dusome gushika ku murongo wa 13. Haravuga ngo Samweli arasiguza ati nogendane erega Sawuli niyavyumva azonyica. Uhoraho aramwishura ati hitana inka y'ishashi ugende uvuga uti nje gushikanira Uhoraho ikimazi, uheze uhamagare Isayi aze kuri ico kimazi, nanje nzokwereka ko nzogenza, uzondobanuriza amavuta uwo nzokurangira. Nuko Samweli agenza nk'uko Uhoraho yamubariye, aja i Betelehemu. Ashitseyo abakuru b'ibisagara baza kumusanganira bahinda agashitsi, baramubaza bati mbega ugenzwa n'amahoro? Nawe ati egome n'amahoro, nzanywe no gushikanira Uhoraho ikimazi. Nuko nimwiyeze muze tujane kuri ico kimazi. Kandi yeza Isayi n'abahungu biwe abahamagara kuza kuri ico kimazi. Nuko ashitseyo abonye Eliyabu aribwira ati nta gukekeranya uwo Uhoraho agira yimikisha amavuta nguyu imbere yiwe. Ariko Uhoraho abariha Samweli ati ntacuraba ishusho yiwe canke ikireho ciwe kuko ntamushimye. Erega jewe sindaba nkuko abantu baraba, kuko abantu baraba kurukuba gusa, ariko jeho Uhoraho ndaba mu mutima. Haleluya. Maze Isayi hamagara Abinadabu amwereka Samweli. Samweli aravuga ati n'uyu nyene Uhoraho siwe yatoranije. Isayi arongera amwereka Shama. Naho nyene Samweli aravuga ati eka n'uyu nawe Uhoraho siwe yatoranije. Nuko Isayi
yerekana indwi mu bahungu biwe ngo Samweli abarabe. Samweli abarira Isaya ati abasi buhoraho yatoranije. Maze Samweli abaza Isaya ati mbega abana bawe bose nabo? Aramwishura ati hasigaye umuhererezi, ariko rero ari kuragira intama. Nuko Samweli aramubarira ati tuma uja kumuhamagara kuko tutari bwicare canke ngo tujye ataraza. Haleluya. Nuko atuma uja kumuzana, kandi yari umuhungu w'inzobe w'amaso meza w'umunyakaranga. Maze Uhoraho aravuga ati bahasi umusukwe kw'amavuta kuko wa wundi ari uwo. Haleluya. Nuko Samweli aca yakira rya hembe ry'amavuta ayamusukako, bakuru biwe bamukikije. Kuva uwo munsi mpwemu w'Uhoraho yamaza kuri Dawidi nk'agashururu. Nuko Samweli arahaguruka asubira i Rama. Amen. Imana imaze kwihaniza Samweli ati umviriza, sinze nsubire kumva induru ivugira mu matwi yanje, umbarira ibya Sawuli. Ati Sawuli namaze kumukura ku kiganza, kandi yari akiri umwami. Haleluya. Kandi yamaze imyaka myinshi ari umwami. Ariko Imana yagize iki? Yavuze ati nkurako ayo ma histoire yiwe ntayo nkeneye no kumva. Aravuga ati haguruka rero nkurangire uwundi ari Betelehemu kwasa Isaya, ugende umpezagire umwami niyari. Aca aramubwira ati none jewe Sawuli ntazonyica, niyumva ngiye guhezagira uwundi mwami nawe akihari ntazonyica. Imana iramubwira ati humura, strategie zose ndaziguha. Haleluya. Muntu w'Imana, iyo uri kurakora ubugombe bw'Imana, Imana ntiburi kubigenza. Imana ntibura inzira icamwo kugira ngo gukoreshe ico yateguye kugukoresha. Haleluya. Haleluya. Urumva Samweli yaragize ubwoba kandi vyarumvikana. Sawuli yari umwami ateye ubwoba. Aravuga ati ayo makuru ni yayumva biza kugenda gute? Hanyuma aramubarira atumviriza ati urafata ishashi ugende umubwire kugiye gushikanira Imana ikimazi. Haleluya. Ngo arahaguruka ngo arashika kwa Isaya. Bakinamubona ngo baragira ubwo baravuga ati noneho ni igiki gihagurukije umukozi w'Imana. Ariko Mana ndakeneye ayo mavuta asubire kumanuka ku bakozi b'Imana. Aho umukozi w'Imana umubona ukabuzi ko hari ikintu azanye, adapfa guhaguruka gutyo ayerera nk'inyerereza, ariko ahagurukanye ijambo. Haleluya. Adahagurukanye ibinyoma, adahagurukanye ubugungu bwo aribwo bwose, ariko ahagurukanye ijambo ryanye n'ijambo. Haleluya. Haleluya. Ngo baramubona baragira ubwoba. Arabagira ati nimuhumura, ati ahubwo nimuze mwiyeze, muze tugende gushikanira ikimazi Uhoraho. Haleluya. Abwira na Isaya ati n'abahungu bawe bose mwiyeze muze tugende. Haleluya. Hanyuma ati jewe Imana yantumiye hano kwimika umwami hano. Imana yashimye mu bahungu bawe. Haleluya. Wahagurutsa imfura yiwe ngo yari muremure w'akaranga. Ngo na Samweli amubonye aravuga ati kabisa umwami n'uyu asiga ihagarara afise ubwiza. Ngo Imana iramubwira ati Samweli, Samweli. Haleluya. Ati yose wati kandi jewe sindaba nkuko abantu baraba, ati wewe wakanzwe n'igihagararo. Haleluya. Ati jewe igihagararo sico kinkanga, ati kinkanga n'umutima. Haleluya. Mana we ndakwinginze uduhe umutima unezerererwa, uduhe imbaraga zituma imitima yacu ihinduka kugira imitima wishimira. Haleluya. Aravuga ati suyu ngo hasubira ngo hamagara Abinadabu. Nawe nyene ngo Sawuli akimubona aravuga ati kabisa uyu wowe niwe. Ati Imana ati suyo. Uwa gatatu Shama ati suyo. Abahungu bose ko arindwi bose baraza. Erega Samweli ngira no kuzazanirwa yarazazaniwe. Aravuga ati bega navangiwe, none amajwi numvise atariyo Imana. Ati none abahungu ufise ga Isaya nabo. Aramubwira ati nabo atariko hari akandi urumva kari mu ntama.
urumva hariho kandi mwabyumvise ngo ariko iyo umaze kubona akajambo ngo ariko nukurumva harimo nyene gusuzugura no gukekeranya no gusuzugura ukuntu atumviriza atuyo nyene ntidushobora kurya ntidushobora kwicara ntidushobora gukora ikintu icyo ari cyo cyose atarashika. Haleluya. Ngo acatumiki acatuma ngo baje kumuhamagara. Ariko Mana ndaguhaye icubahiro, ndagushima kutaraba nk'abantu Mana, ndagushimira ko wowe ivyo ukora byose ubikorana urukundo kandi nta urenganya Mana, abakubahura bubahiriza ushigwe hejuru kutaraba nk'abantu kuko usonda imitima yacu kayimenya ikirimo. Haleluya. Ngo agishika gusa turutse nk'ari Mpemu w'Imana amubwira ati nuyo nyene ati ngo yuko umwana akora ku mutima wanje. N'icubahiro arahaguruka ngo yuzuza amavuta ihembe ayamusukako. Haleluya. Haleluya. Imana ni gitangaza. Se ntiyamukonsidera kandi murumva ko aho yaragira hari habi, hari bikoko, hari hari ntambwe, hari hari ntambwe mu mukuku kandi ibyo ibikoko navyo bikunda ivyo nyene, bikunda intambwe. Ariko Dawidi aramenya ati ahantu ndi nta kindi na kimwe condindira aha hantu, nta muvyeyi numwe yontabara, nta mwene wacu nta, ariko umuntu yoshobora kundindira muri aya mashamba, muri ibi bikoko, n'umuremyi w'ijuru n'isi yibohera kuri we. Haleluya. Yibohera ku Mana, Imana nayo iramuteturura. Amen. Imana iramuteturura, Imana imwambika imbaraga ngo Mpemu w'Imana yaza kuri we. Haleluya. Ibyo bikoko byose byaza kabitanamura ati sinkurekera intama yanje. Imana iravuga ati uyu mutima niwo ngomba gukoresha. Mwe nkubwire muntu w'Imana, Imana ntizogukoresha utagira umutima w'Imana muri wewe. Imana ntizoshobora kugushingira intahe atakikubonamwo. Imana ishingira umutima intahe, umutima ukora ubugombe bwayo. Haleluya. Umutima wuzuye urukundo, umutima wuzuye kwihangana. Erega Dawidi nawe yari gushavura. Haleluya. Dawidi yari gushavura nizo ntama kazita ati kubera ikijewe bene wacu indwi baricaye hajya, data ari hajya, nta muntu numwe ashaka kuza kuncungura, nta muntu numwe, bose barantaye. Ariko Dawidi aravuga ati izi ntama ntegerezwa kuzirinda. Haleluya. Ntegerezwa kuzirinda. Rero hari abantu benshi basigana, hari abantu benshi bagomba ibi na biriya, hari abantu bavuga umva wewe hagarara neza muco uri kurakora, ugikorana ubwizigirwa. Haleluya. Umva naho abagukoresha naho abarongozi bawe umva hariho hose batogushima, batogushimira, batokubona, umuvyeyi watokubona ngo agushimire, hariho Imana mu ijuru ibona umutima uri gukora ico. Haleluya. Haleluya. Ibicantege abantu b'Imana birahari ni byinshi cyane, ariko ntibiteho yamaje guca intege. Haleluya. We kora, songa mbere, amajwi yinyore, we ukora ibikwiriye n'ibibereye. Imana izi guhemba, izo guhemba ibigukuriye n'ibikubereye. Haleluya. Dawidi ntiyarazi kizovamwo inyuma, ariko aravuga ati izi ntama sinshobora kuzita. Data nahatamba agaciro, data nahatambabaye, izi ntama nteza kuziragira neza. Wewe nawe ivyo uri kurakora byose hariho abantu bakubwira ngo jewe ngo pasiteri ngo urumva ngo ntangirira gutya gutya, nanjye ngo ntumbaze ngo ntaje ndosubira gukora ngo kubera iki, bagomba bariko bagira ibi nibi, bariko basaba ibi nibi kubera iki. Umviriza, wewe ntukorera pastori. Oya.
hariho Imana mu ijuru ukorera kandi yo cyo ndayikundira ntihezwayo ihemba neza. Haleluya. Ihemba neza, ihemba neza ndabikubwiye, ntiherezwamwo. Haleluya, haleluya. Imana ntiherezwamwo. Dawidi ngo arashika, Samweli ati Imana yamubwira ati nguyu, arahaguruka musiga amavuta. Dawidi icyo ndamukundira, ntaho tubona yishira hejuru, ntaho tubona agira ati je narasizwe none intama ntazosubiramo. Yakomeje kuba mu ntama, yakomeje kuba mu ntama. Aravuga ngo jewe nzohaguruka igihe c'Imana kigeze. Umunsi turihuta twese, yo turihuta. Mana we dufashe, dufashe ivyo dukora ntitubikore uri mu ijuru ngo utugaye uvuge ngo sindabazi ibyo muriko murakora, sinzi wabatumye. Mbega hari abantu dukorayo Mana, Imana ikavuga ati mbega ujya none ariko akorera nde, ninde yamuhagurukije, ninde yamutumye? Kandi igihe uhagurukitse mu gihe atari ico uravunika, urahwera. Ariko igihe waguhagurutse mu gihe c'Imana, n'abantu baratangara bakavuga ati none wishobora gute, bigenda gute? Erega siwe wikoresha, si wewe. Iyo mpemu w'Imana ariko ubuzima bwawe aguha imbaraga, akaguha umva, n'abantu bagatangara. Haleluya, haleluya. Rero bantu b'Imana n'ukuri tumenye ngo Imana ntawe uyitegeka, Imana ntishwa. Imana icyo yateguye nta mva nico nyene, nta ruswa irya. Oya, ntiwotrisha. Ubundi aba basore se yazanye ubwa mbere yabona arabahungu bicubahiro, yabona arabahungu b'igihagararo, akavuga ati kabisa umwami n'uyu, yari gukora ibishoboka byose. Ariko Imana yoyo ntiyovyemera. Ibyo yateguye n'ibyo yashinze nivyo ikora. Rero Imana yo mu ijuru ibampere umugisha. Mana data rugira byose uri mu ijuru, himbazwa nyaguhoraho, we kudafise amaso nk'ay'abantu kandi udafise yo haleluya gukora nk'uko abantu bakora. Iyo abo bakora uko abantu bakora, hari ibyo bavyarayangaye. Ariko ndagushimira ko umugambi wawe ata muntu n'umwe ashobora kuwuburizamo. Reka abana b'Imana basubire kurema ibyo ariko birabaca intege, bibatera kwiheba no kwihebura, bareme kuko upfumbaswe nawe, ushigikiwe nawe, nta kintu na kimwe kibasha kumunyiganyiza. Rero ukomeza abana bawe kandi ubashigikire n'imihamagaro iri ku buzima bwabo. Mwami Imana ubahe imbaraga zo kuyihagararira no kuyikoreramo neza. Urakoze kuvyumvise kandi ko wemeye kubikora. Icubahiro n'ishimwe bibi vyawe, nkaba ndabisenze ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi.